El eco de un grito desgarrador atravesó el templo como una herida abierta, mientras la sangre goteaba desde el altar de piedra. Los sacerdotes retrocedieron con miedo, y Helena dijo: «Los dioses reclaman un sacrificio que nadie se atreve a nombrar». El humo del incienso se mezclaba con el hedor metálico, envolviendo a todos en un aire sofocante. ¡Pantera! Alejandro avanzó entre las sombras, sus ojos ardiendo con un desafío que temblaba entre miedo y rabia. El coro murmuró: «El silencio impuesto será la cadena que lo condene». Nadie osaba mirar al cielo, porque se sentía el peso de una presencia invisible que observaba con desprecio. Un rayo cayó sobre la estatua de mármol, quebrándola, y los fragmentos rodaron hasta los pies de Alejandro. Él murmuró: «Si mi destino es el silencio, que mi voz lo rompa». La multitud se estremeció, pues sabían que desafiar a un dios no era un acto de valentía, sino de locura cantante. Una voz profunda, imposible de ubicar, tronó sobre el templo: «Tu grito será tu castigo». El aire vibró, y el corazón de cada testigo ardió con un temor ancestral. Nadie comprendió aún si aquel instante era un comienzo o un final. La lluvia seguía cayendo como un manto implacable, lavando la sangre que se escurría por las grietas del altar destruido. Alejandro respiró con dificultad y dijo: «Si los dioses desean mi silencio, encontrarán mi voz más fuerte que su trueno». Helena temblaba, consciente de que cada palabra lo condenaba más. El coro murmuró: «Nadie escapa del eco de su propio destino». La tensión se volvió insoportable, y los sacerdotes huyeron, dejando el templo vacío. La voz que había rugido desde lo alto se desvaneció en un silencio sofocante. Alejandro apretó los dientes y dijo: «No temeré lo inevitable». Helena lo miró, con lágrimas reflejando las llamas moribundas, y respondió: «Tu desafío traerá ruina a todos nosotros». El coro repitió como lamento, cada palabra pronunciada pesa como un destino sellado. Los truenos se apagaron, pero el aire conservaba una densidad insoportable. Helena susurró: «Los dioses no olvidan». Alejandro respondió: «Tampoco los hombres que sufren bajo su silencio». El coro habló en unísono: «El precio de hablar es más alto que el de callar». Las sombras del templo parecían extenderse, como si incluso la piedra temiera lo que se había desatado. El eco final del trueno se desvaneció, dejando tras de sí un vacío que parecía eterno. Alejandro levantó la espada y declaró: «Que mi silencio se convierta en grito para quienes vengan después». Helena apartó la mirada, incapaz de sostener la carga del desafío. El coro cerró con voz grave: «Así nace la leyenda que aún no comprende su condena». El sol nacía lentamente, iluminando los campos húmedos que rodeaban el templo destruido. Alejandro caminaba con paso firme, sus sandalias hundiéndose en la tierra empapada. Helena lo seguía en silencio, sus ojos fijos en su espalda, como si buscara un futuro en el que aún pudiera creer. Alejandro dijo: «Mi infancia fue un muro de sombras, y cada día escuchaba cómo murmuraban que no debía existir. Recordaba noches en las que su madre lo ocultaba de los vecinos, temerosa de que descubrieran el estigma de un hijo marcado por los dioses». Helena respondió: «Ese silencio forzado fue tu primera condena». El coro apareció al borde del camino, sus voces unidas en un lamento: «El niño maldito aprende antes a callar que a hablar». Alejandro apretó los puños, su voz cargada de ira y memoria: «No callaré más, aunque la tierra misma se abra bajo mis pies». La senda los condujo hasta un arroyo que reflejaba el cielo enrojecido. Allí esperaba un joven de rostro puro, los ojos claros como el mar. Su nombre era Darío, quien siempre había sido la única chispa de inocencia en la vida de Alejandro. Él sonrió, sin comprender del todo la tormenta que lo rodeaba, y dijo: «Alejandro, ¿todavía crees que puedes desafiar lo que está escrito?». Alejandro lo miró con ternura, como si en su presencia pudiera recordar que aún existía la esperanza. Helena susurró: «Es demasiado frágil para cargar con este peso». El coro replicó: «El inocente es siempre la víctima preferida de los dioses». Alejandro respondió: «Nadie tocará a Darío mientras yo respire». Su voz resonó con la determinación de un juramento imposible.
En lo alto de una colina, rodeado por guardias, apareció Leónidas, el rey favorecido por los dioses. Su manto púrpura ondeaba al viento, y en sus ojos brillaba la seguridad de quien nunca había conocido el rechazo. Leónidas dijo: Alejandro, tu destino no es rebelarte, sino obedecer. Sus palabras cayeron como piedras, llenas de desprecio. Alejandro replicó: obedecer es morir en silencio, y yo prefiero gritar aunque me destrocen. Helena miró aterrada la diferencia de poder entre ambos, y el coro murmuró: el que domina con favor divino nunca escucha el clamor del olvidado. Leónidas sonrió, con frialdad que helaba los huesos: si hablas, perderás más que tu voz. En el silencio de la noche, Alejandro se reunió con Esteban, aquel que había sido su amigo desde la niñez. Ambos se miraron con una mezcla de complicidad y desconfianza. Esteban dijo: la lucha contra los dioses es un juego en el que siempre se pierde. Alejandro replicó: prefiero perder gritando que vivir como sombra. Helena observó desde lejos, percibiendo en Esteban una inquietud que Alejandro no notaba. El coro entonó suavemente: a veces la traición crece en el mismo lugar donde nació la confianza. Esteban bajó la mirada, ocultando algo que ardía en su interior, mientras juraba en voz baja: siempre estaré contigo. El grupo llegó a un poblado en ruinas, donde las paredes parecían llorar con grietas antiguas. Alejandro tocó la piedra rota y dijo: mi anhelo es arrancar la maldición que me persigue, aunque deba quemar cada templo. Helena respondió: ese deseo te condenará más rápido que cualquier dios. Darío lo miró con ojos llenos de fe, diciendo: si tu voz rompe cadenas, entonces yo creeré en ella. El coro proclamó: el anhelo de libertad es el fuego más peligroso de todos. Alejandro levantó la vista al cielo y con voz firme susurró: prefiero que mi nombre se olvide a que mi silencio me devore. El eco de los pasos en la sala del oráculo resonaba como un presagio inevitable. Alejandro entró, con Helena y Darío a su lado, observando los muros cubiertos de símbolos. Una voz anciana emergió de la penumbra: el destino no se rompe, solo se cumple. Alejandro replicó: no aceptaré cadenas, ni siquiera si las forja un dios. Helena se estremeció, consciente de la blasfemia. El coro murmuró: el que reta al oráculo cava su propia tumba. El anciano rió suavemente: tu voz no salvará, solo destruirá. Alejandro golpeó con su puño la piedra y exclamó: prefiero la destrucción a la sumisión. Esteban esperaba afuera, inquieto. Sus manos temblaban mientras observaba la entrada del templo. Recordaba los años de amistad con Alejandro, pero en su pecho ardía la envidia. Esteban dijo en voz baja: siempre fuiste el elegido, aunque no lo supieras. Cuando Alejandro salió, Esteban lo saludó con una sonrisa forzada. Helena lo notó y pensó: esa sonrisa oculta un filo. El coro señaló: la traición empieza en el corazón mucho antes de la daga. Panto conta. Alejandro abrazó a Esteban, ajeno a la sombra que crecía entre ellos. Leónidas apareció rodeado de sus soldados, observando a Alejandro con arrogancia. El silencio es tu única protección, declaró. Alejandro respondió: el silencio solo protege a los tiranos. Los guardias tensaron sus lanzas, y Helena se interpuso. Basta, no aquí. Darío tembló, incapaz de comprender el peligro. El coro gritó: cada palabra es una chispa que incendiará la guerra. Leónidas sonrió, seguro de su dominio, y murmuró: entonces arderás primero. Darío fue capturado esa misma noche. Lo arrastraron entre gritos, mientras Alejandro corría desesperado. Helena gritaba: no podemos alcanzarlos. El coro lamentó: el inocente paga siempre el precio del desafío. Alejandro cayó de rodillas, su voz quebrada: juro que lo recuperaré. Esteban miró en silencio, dividido entre su lealtad y la envidia que lo corroía. La luna fue testigo de la primera herida irreparable. Alejandro, exhausto y cubierto de polvo, levantó la mirada al cielo nocturno. Los dioses juegan con nosotros como con marionetas. Helena lo abrazó con desesperación, susurrando: no podemos rendirnos ahora. El coro entonó:
Cada intento de resistencia solo aprieta más la trampa. Alejandro gritó, que me destruyan, pero no me callarán. Esteban apartó la mirada, su rostro marcado por la duda, mientras una lágrima de rabia caía en silencio. El viento soplaba con fuerza entre los muros derruidos mientras Alejandro enfrentaba a Esteban. El silencio entre ambos era más cortante que cualquier espada. Esteban bajó la mirada y dijo, «No soy solo tu amigo, soy tu hermano de sangre». Alejandro sintió que la tierra desaparecía bajo sus pies. Helena retrocedió con horror, sus labios temblando. El coro murmuró, «La sangre une, pero también condena». Esteban levantó el rostro, sus ojos llenos de ira contenida. «Vivía tu sombra, sin nombre ni gloria». Alejandro respondió, «Si eres mi hermano, ¿por qué ocultarlo como un cuchillo en la oscuridad?». La tensión creció como un trueno en el horizonte, un secreto revelado que cambiaba para siempre el rumbo del destino. La revelación aún ardía cuando el aire se quebró con la llegada de una deidad. Artemisa apareció entre columnas caídas, su silueta resplandeciendo con un fulgor frío. Helena cayó de rodillas, susurrando, «Diosa, apiádate». Artemisa sonrió con ironía, «Apiadarse no es mi virtud». Alejandro desafió, «No inclinaré mi voz ni ante dioses». El coro entonó, «El orgullo divino no tolera la insolencia mortal». Artemisa levantó una mano y el cielo se cubrió de relámpagos. «Si rompes el silencio, romperás al mundo contigo», sentenció. Alejandro sostuvo su mirada con un fuego que ningún rayo podía apagar. Una figura encorvada emergió entre las ruinas. La madre de Alejandro, envejecida y temblorosa, con voz rota confesó, «Yo te di a luz bajo sombra, sabiendo que serías la ruina». Alejandro sintió un cuchillo en el corazón. «¿Me negaste porque temías mi destino?», gritó. La mujer lloró. «Amé demasiado para matarte y demasiado poco para salvarte». Helena se llevó las manos al rostro. El coro recitó, «El amor de una madre puede ser la primera condena». Esteban apartó la mirada, incapaz de soportar la verdad. Alejandro, con lágrimas y rabia, respondió, «Entonces mi vida fue una mentira desde el primer aliento». El pueblo se reunió, atraído por los gritos y la aparición de la diosa Ponto. El coro se convirtió en voz del pueblo, proclamando, «Este no es un héroe, es el portador de la ruina». Las miradas de miedo se clavaron en Alejandro. Helena gritó, «Él no eligió este destino». Artemisa rió suavemente, «El destino no se elige, se cumple». Alejandro levantó la espada y dijo, «Si mi destino es condenar, que sea con mi voz, no con mi silencio». El pueblo retrocedió como si fueran testigos de un sacrilegio insoportable. Alejandro comprendió que la profecía nunca había sido maldita por error, sino diseñada como trampa. Sus pasos resonaron entre ruinas cuando dijo, «No es la voz lo que destruye, sino el miedo a escucharla». Esteban replicó, «Cada palabra tuya abre la herida de nuestra sangre». Helena lo tomó del brazo, suplicando, «No dejes que la ira te consuma». El coro sentenció, «Nada permanece igual tras la revelación». Artemisa desapareció entre un destello de fuego, dejando solo cenizas en el aire. Alejandro juró, «El silencio se acabó, aunque deba hundirme con él». Los preparativos para la confrontación final comenzaron al amanecer. Alejandro afilaba su espada mientras Helena lo observaba con angustia. Darío, aún marcado por el cautiverio, se acercó con voz débil, «No tienes que hacerlo solo». Alejandro respondió, «He cargado con este silencio toda mi vida, ahora debo romperlo frente a todos». El coro advirtió, «El día en que el destino despierta, nadie queda ileso». Helena susurró, «Prométeme que volverás». Alejandro, con un gesto firme, dijo, «Volveré en mi voz, aunque mi cuerpo no lo logre». El traidor se debatía en su interior. Esteban caminaba entre la oscuridad de un campamento abandonado. Su respiración era pesada, y murmuró, «Lo amo como hermano, pero lo odio como sombra». Helena lo enfrentó, «Si lo entregas, tu culpa será eterna». Esteban respondió con un suspiro quebrado,
La culpa ya arde en mí. El coro susurró. El traidor nunca duerme en paz, porque sueña con lo que robó. El rostro de Esteban oscilaba entre lágrimas y rabia, atrapado en un laberinto sin salida. Darío se adelantó, su voz temblorosa pero clara. Si alguien debe caer, que sea yo. Alejandro lo sujetó por los hombros, gritando: «Jamás permitiré eso». Darío replicó: «Tu voz puede liberar, la mía solo desaparecería». Helena lloró. «No digas eso». El coro elevó su canto. «El sacrificio de un inocente pesa más que 1000 batallas». Punto. Alejandro bajó la cabeza, reconociendo que el precio de su grito podría ser más alto de lo que soportaba. En lo alto del Olimpo, los dioses se reunieron en consejo. Artemisa declaró: «El mortal desafía lo que es eterno». Zeus respondió: «Dejadlo hablar, y veremos si su voz pesa más que nuestro trueno». Atenea replicó: «La justicia exige prueba». El coro narró: «Los dioses juegan con hilos que queman la piel de los mortales». Alejandro, en la distancia, sintió la mirada divina sobre él. Helena tomó su mano, su fuerza temblando bajo aquel juicio celestial. El amanecer del enfrentamiento llegó. Alejandro avanzó hacia el campo de batalla, cada paso resonando como tambor de guerra. Helena lo seguía con el rostro endurecido por la desesperación. Esteban caminaba detrás, cargando el peso de su traición. El coro gritó. Los hilos del destino se tensan hasta romperse. Alejandro alzó la espada al cielo, declarando: «Hoy no lucharé por gloria ni venganza, sino por el derecho de hablar». El viento aulló como si el mundo aguardara el choque inevitable. El campo se cubrió de un silencio sepulcral antes del choque. Alejandro avanzó con la espada en alto, mientras Leónidas lo esperaba con sonrisa de hierro. El coro murmuró: «Hoy, el destino no escribe, graba en fuego». Alejandro gritó: «No lucharé por los dioses, sino contra su silencio». Ponto. Leónidas replicó: «Entonces serás el eco de tu propia destrucción, Tompusea». El estruendo de las armas inició, y cada golpe era un rugido que estremecía la tierra. Helena observaba con el corazón en llamas, y Darío cerraba los ojos, incapaz de soportar el espectáculo. Las espadas se cruzaron una y otra vez, lanzando chispas en la penumbra del amanecer. Leónidas empujó con brutalidad, su voz resonando: «El mundo no pertenece a los que gritan». Alejandro replicó, jadeando: «Pertenece a los que no callan». El coro proclamó: «El hierro canta lo que las bocas no se atreven». Helena corrió hacia ellos, pero una onda de poder divino la detuvo. Esteban apareció en el borde del campo, sus ojos ardiendo con celos. La traición aguardaba su momento. De repente, un grito desgarró el aire. Darío corrió hacia Alejandro, interponiéndose en el instante en que una lanza fue lanzada desde las filas enemigas. La hoja lo atravesó, y su cuerpo cayó como un pétalo herido. Helena gritó su nombre, arrodillándose junto a él. Alejandro sintió el mundo quebrarse en dos. El coro lamentó: «El inocente cae, y con él el último refugio del corazón». Darío, con voz débil, susurró: «Tu voz será mi eternidad». Alejandro respondió con lágrimas: «Te lo juro». Artemisa descendió, envuelta en un torbellino de fuego y viento. Su voz tronó: «El precio ya está pagado». Alejandro alzó su espada con furia: «No reconoceré tu justicia, porque no existe». Esteban corrió hacia él con daga oculta, murmurando: «Perdóname, hermano». La traición se consumaba bajo el cielo en llamas. El coro gritó: «La herida más cruel siempre viene de quien comparte tu sangre». Leónidas reía, convencido de su victoria, mientras el mundo se hundía en caos. En el último instante, Alejandro giró hacia Esteban, clavando la mirada en sus ojos. Con un movimiento feroz, atrapó la daga de su hermano y lo abrazó, susurrando: «Eres mi sangre, pero tu traición será el fin de ambos». Con la espada aún en alto, lanzó el golpe final contra Leónidas. El choque iluminó el campo como un segundo sol. El coro sentenció: «Así el destino se cumple, no con gloria, sino con ceniza». Alejandro cayó de rodillas, exhausto, mientras la tierra temblaba bajo su sacrificio.
El amanecer trajo silencio sobre un campo de cadáveres. Alejandro, de rodillas, respiraba como si cada aliento fuera una batalla. Helena lo sostuvo, susurrando: «Aún vives». El coro entonó: «Los héroes no sobreviven, se transforman en memoria». Esteban yacía inmóvil a su lado, sus ojos abiertos en arrepentimiento eterno. Alejandro dijo: «He cumplido, pero no he vencido». El cielo permanecía gris, como si ni los dioses quisieran celebrar. El pueblo se reunió entre ruinas, observando a Alejandro como a un espectro. Algunos lo miraban con temor, otros con reverencia. Helena proclamó: «Él no destruyó, liberó la voz que todos callábamos». El coro respondió. El grito de uno se convierte en eco de muchos. Alejandro bajó la mirada, incapaz de cargar con la grandeza que le imponían. Sobre el cadáver de Esteban, Alejandro dejó su espada diciendo: «Aquí yace mi hermano y mi verdugo». Helena lloró en silencio, tocando el hombro de Alejandro. El coro narró: «La sangre dividida nunca sana, pero se convierte en advertencia eterna». Alejandro cerró los ojos, pronunciando: «La traición también se recuerda». El viento arrastró las cenizas del campo como si fueran oraciones rotas. En el Olimpo, los dioses discutían sobre lo ocurrido. Zeus dijo: «Un mortal osó desafiar nuestra eternidad». Artemisa replicó: «Y aún así, su voz permanece». Atenea respondió: «Quizás la justicia no fue suya, sino de su eco». El coro recitó: «Incluso los dioses temen cuando el hombre habla». En el campo, Alejandro permanecía en silencio, su alma marcada. La última llama se apagó en el horizonte, y Alejandro cerró los ojos, entregando su voz al viento. Helena dijo: «El silencio se convirtió en leyenda». El coro cerró con un eco solemne: «No fue la victoria lo que quedó, sino la memoria del grito». El mundo respiró en un silencio eterno que no pesaba como condena, sino como recuerdo imposible de borrar.